Wallah, walu, mačči d akken. Ini-as sɛiɣ gma ixeddem yid-i. Serreḥ-iyi. Wah, ɛeṭṭlen. Acu i ten-yeǧǧan tura ar tura? Acu-t akka wagi daɣen? 05 51 18. Allô? Ah, d Murad. Azul a Murad. Wallah, semḥ-iyi kan, aql-i ḥeṣleɣ di l'encombrement, ur ẓriɣ ara les travaux, lgaz neɣ les égouts i xeddmen. Wallah, atan yekker uɣebbar deg waluḍ. Amek i d-tenniḍ? Ur k-n-selleɣ ara, ttṣunint akk ṭunubilat dagi, lḥess. Ah, dayen, ur ḥṣiɣ ara ad ruḥeɣ, ur n-ttaseɣ ara ass-agi. Allah ɣaleb, désolé. Dayen, kupi, atan déjà tella la police dagi i d-walin, d yekksen lekwaɣeḍ. Ah, d'accord a Murad, umbeɛd. Axi, axi, lɛibad ttḥewwisen ad fehmen grave. Ay, ay, si mmuteɣ. Wi iḍarren-iw, ah. Lɛeslama-nwen, lɛeslama-nwen. Amek? Dayen tefra? Sellek-itt l'avukat-nni? Ḥemdullah, tewwi-d la liberté a yelli. Kulci mebruk, kulci mebruk, ncallah d le divorce i f ara nerbeḥ yakk. Tiɣratin, tiɣratin a Minu! Igabbeḍ kuc teɣratin-agi-inek. Leɛquba lxir ar yemma akked baba, ncallah. Ncallah a mmi, ncallah, am ar ass-a. Ncallah, am ass-a. Ur ttɣimi ara ar ass-n, tout de suite. Ma irgazen berrun i tlawin, nekk ara k-yebrun. Déjà lukan mačči d yemma, ad terwum laẓ deg uxxam-agi. Ay ar lɛibad! Tesɛiḍ lḥeqq a Silya. Teẓram lukan mačči d yemma, ad temmtem i laẓ. Teẓriḍ kemm ad d-thedreḍ kemmini, ttali-yi-d kigi beɛcrem d lmux-iw, umbeɛd tetten lmux. Teẓriḍ ayɣer? Laxaṭer d bururu. Teẓriḍ a bururu? Ag Rebbi beɛɛac-agi-nni. Ad k-ččen am kečč am baba-k ɣef ddunit. I Lḥusin ur k-ttwaliɣ ara, ruḥ! Neɣ a yemma, neɣ a yemma. Ṣafi akka bu qamum, tebɣiḍ ad tebruḍ? I tura acu i ttqeṣṣiren tura dagi deg uxxam-agi a Zahi, neɣ amek? Aḥemdullah, ur tesɛiḍ ara les moyens. Tilaq aql-ik tzewǧeḍ. Yallah, yallah, yallah. Ruḥ ar tkuzint teddem aḍellaɛ-nni truḥeḍ ad teqḍuḍ. Wala ẓriɣ, nekkini lhiɣ ḥaca i ttɛebga. Isellek iman-ik. D afarudur, ad xedmeɣ le va-et-vient, d aya i tessneḍ. Ixaṭer d aya umi tṣelḥeḍ. Aha, aha. Lukan mačči d lɛib. Tura nṣeddiq seg ak-bruɣ. Direct.